チュニジアは地中海に面している国です。その地中海は数千年も前から沿岸の国々の文明を育み、お互いに交流させ豊かなものにしてきました。1956年に独立したチュニジアは発展途上国が直面する数々の問題と戦ってきました。ブルギバ大統領によって古い法律は改正され、それによって女性は男性と全く同等の地位に置かれるようになりました。この改革はイスラム教国のチュニジアにとって革命的な出来事でした。一夫多妻制は禁止、妊娠中絶の自由を認め、女子教育の普及に力を入れるようになりました。チュニジアの女性の現実はどうなっているか、農村女性を通して見ることにしましょう。Ma date de naissance? Je ne sais. On m'a dit que j'étais née en 1916. Je te dirais que je dormais à même le ciment, ou plus encore, à même la terre. Je jure que mon seul drap, je l'ôtais de sur moi pour en couvrir mes enfants. Et si on dispose d'une couverture, elle servait à s'en vêtir le jour et à se couvrir la nuit. Et à présent, grâce à Dieu, nous pouvons dormir sur des sommiers. Même la voiture, on ne savait même pas ce que c'est. Et maintenant, les voitures sont devenues pour nous aussi familières que les ânes. Je vis avec Dieu Tout-Puissant, ma bru et ma fille. Mon fils est marié et mon mari est décédé depuis 30 ans. Mon fils travaille actuellement à l'étranger. J'ai 3 enfants, Fatma, Leila et Monam. Avant, lorsque je travaillais, ma patronne m'apprenait le soir, après le travail, comment écrire mon nom, comment lire et beaucoup d'autres choses. À mon recrutement à l'usine, je percevais 5 dinars par mois. C'était la première fois que je réalisais que cet argent était le fruit de mon travail. Sur le chemin de retour, je n'ai pas cessé de m'interroger sur ce que je pouvais faire avec ma paye. J'ai acheté un voile. Le mieux, c'était d'introduire l'eau courante dans notre maison. Je ne souhaite que bonheur, tranquillité et santé pour tous les miens et particulièrement mes enfants. チュニジアに住み着いた入植者たちは平野部の肥沃な土地を独占してしまいました。農民たちは山の斜面の痩せ地へ追いやられたのです。独立後数年間は貧しさが続きましたが、この苦難の時に農民たちのためにさまざまな指導が行われました。
農業開発計画により生産農家を農業で自立できるようにし、土地を持たない家族には食料の自給自足を確立するために家庭菜園を作る援助がなされました。チュニジアの西北部に住むハフシア68歳。4人の子供の母親であり、夫はずいぶん前に亡くしました。Avant, je n'avais pas les moyens de subvenir aux besoins de mes enfants. ハフシアは準農村地域に住んでいます。農業開発計画の恩恵によくし、政府から羊10匹を与えられました。2年後、ハフシアの家の羊の数は3倍になり、家も建てることができました。それ以前、ハフシアは子どもたちが欲しがるものを何一つ買い与えることができませんでした。ほんの少しのお菓子も買えなかったため、市場から買い物をして帰ってくる人たちを見るのがつらかったといいます。ハフシアの娘は今家事を手伝いながら一緒に住んでいます。息子は工事現場で働いています。ハフシアは自分の娘のことが心配だと言います。娘を学校にやることができないのです。ハフシアは娘が何とか結婚をし、夫に気に入られて暮らすことを願っています。Elle chauffe la tabouna pour le pain. Elle donne à manger aux chiens. Nous prépare les repas. Elle prépare le lit de chacun. 一番下の息子は学校に通わせています。Je n'ai pas eu les moyens de l'envoyer à l'école. Qu'elle aille se débrouiller pour se marier et qu'elle vive ensuite avec son mari comme bon lui plaira. 男の子はとても大切な存在なのです。ハフシアは息子の小さな体を膨らませて、すぐにでも一人前の男にできたらと思っています。ハフシアは今も市場には行きません。必要なものは知っている人たちから買ったり売ったりします。誰も知らないことですが、ハフシアは自分で勉強して計算を覚えました。もう誰もハフシアを騙すことはできません。Et je vérifie s'ils n'ont pas essayé de me rouler. On ne sait jamais. チュニジアでは都市と農村の間に大きな格差があります。発展している都市の周辺には工業団地も作られています。大規模な観光施設も整い、チュニジアの景観をすっかり変えてしまいました。
一方農村では気候条件も悪く土地の生産性も低いため農民は貧しい生活を強いられています。さらに農村から男子の労働力が次第に消えつつあり、農村の貧困に拍車をかけています。農村の人々は粗末な小屋に住み、その日その日の糧を得るために大変な苦労をしているのです。全国婦人連盟は農村女性のために社会教育活動を活発に行う計画を立てました。まず人間らしく生きる最低限の条件を備えた新しい村を誕生させました。そしてそこに女性のための職業訓練センターを作りました。ここで生活向上に役立つような訓練を行い、合わせて家族計画など女性の自覚を促そうというものです。La première fois, j'ai habité une masure. Et lorsqu'on a proposé de participer à ce programme de logement, nous nous sommes inscrits. Nous avons pu y habiter en versant au total 100 dinars. J'occuperai la maison lorsque j'achèterai un lit, des chaises, une table. Chaque fois que mes finances me le permettront, je la meublerai. Au centre, j'ai appris à carder la laine, à filer et à travailler sur le métier à tisser. On nous a également enseigné l'art d'élever les lapins et les poulets et comment pratiquer l'agriculture. Ma soeur est partie très jeune travailler à Tunis. Je l'avais accompagnée. Elle n'a pas voulu y aller. Mon père l'a forcée à le faire. Cela fait maintenant 10 ans qu'elle travaille à Tunis. Chaque fois que mon père lui propose de rentrer chez nous, elle refuse. Elle nous envoie sa paye, mais refuse de revenir ici. Moi aussi, j'ai travaillé comme elle. En revenant chez moi, j'ai trouvé le centre ouvert. J'ai donc décidé de travailler là et d'y rester.
J'y suis depuis 4 ans. J'ai ainsi appris beaucoup de choses. Je suis très intéressée par le centre, car non seulement on apprend, mais en plus on est rémunéré. Ça n'existe nulle part. Mon mari va travailler à Tunis 1 mois ou 2. Il rapporte 70 ou 80 dinars. Il paye l'épicier et règle les dettes que je fais. Et le restant nous sert pour vivre.チュニジア北部のこの地域は降雨量も多く農業には適した地域です。職業訓練センターで訓練を受けた女性たちがもっと頑張れば豊かな生活を送ることもできるはずです。しかし現実には自然条件に恵まれたこの地域でも貧困と絶望が支配しています。雨の多い北部に比べチュニジアの南部は不毛の砂漠地帯です。砂漠はこの国の面積の1/3を占めています。この地域は慢性的に干ばつに見舞われるので目に入る緑は点在するオアシスだけです。ここでは砂漠の民ベトゥイン族と同じような暮らしをしています。人々は間に合わせのブリキ缶や革袋に水を入れて強い日差しの中を何キロも離れたところから水を運ばなければなりません。この水運びに半日もかかるのです。Et cela nous prend au moins une demi-journée. この南部地域にも全国婦人連盟の第2職業訓練センターが開設されました。Aujourd'hui, nous allons étudier l'économie au foyer. Comment la mère économise pour développer son budget. 教育はケースワーカーによって行われます。ここで農村の若い女性に基礎教育を与え、収入を増やすために役立つ職業訓練を行います。يا بنت الغلة والشجرة بنت القمح وبنت الشعير بنت
الشمس وبنت الجمرة كريتك حطيت الزير وحلفت بديك البجرة حسيت قلبي ولع طير بديك تعصر في خمرة حسيت قلبي ولع طير بديك تعصر في خمرة Ça, c'est le métier de nos aïeux, que nous pratiquons à Tougène. 伝統的な織物の技術の習得も大切なことです。On doit apprendre à chacune à pratiquer ce métier pour pouvoir en vivre.チュニジア南部の村々ではずっと以前から毛織物が作られています。女性が装飾用に使うバクヌグと呼ばれるベールと地方色豊かな絨毯、この2種類の織物を織ることがこの地方の農村女性の仕事です。スークと呼ばれる週1回の市場、ここで絨毯を直接売ることができます。女性たちはまた地域の工芸センターの注文に応じて納品することもできます。センターの援助で原料も買い入れます。機織り機もセンターの援助で買うことができます。Je travaille le tapis pour la boutique et je perçois 10 dinars par pièce. Le programme de développement rural m'a fourni un métier à tisser et de la laine. Et puis, je me suis mise à mon propre compte. Je mets 2 à 3 semaines pour l'exécuter. Et le gain, comme on dit, n'est pas toujours égal. On gagne, tout dépend, 45, 40, 42 dinars. Pour celui qui travaille à son compte, c'est mieux. La laine, c'est bien mieux, car on gagne plus. Ma fille est inscrite au centre d'apprentissage. 娘が職業訓練センターに登録している家庭をケースワーカーが訪れました。À confectionner les robes, les mergoumes, le clim et tout le nécessaire de la maison. Ma fille a beaucoup appris au centre. Elle arrange mieux la maison.
Aujourd'hui, je vais vous donner une leçon 職業 sur 訓 la 練 façon センターのケースワーカーは d'agencer たびたび notre 家庭を訪れます。 Premièrement, 近くの主婦たちを集め、生活に関する基礎教育を行います。 et on les laisse ouvertes pour que la poussière sorte. Deuxièmement, それは家の中の整頓の仕方や換気の方法、そして健康の話まで幅広い内容を持っています。 عندك راديو؟ عندي راديو. تسمعش فيه؟ ها؟ تسمعوش الراديو؟ لا. هاني باش نسمعك حصة وبعد احكي لي. 主婦たちが基礎的な医学知識を得られるように、ケースワーカーは彼女たちにラジオを聞くことを勧めます。 今日の内容は子どもの扁桃腺炎に関するものです。 主婦たちはラジオの内容を十分には理解できません。ケースワーカーは優しく解説して理解を助け、この病気の注意すべき点を再認識させていきます。 J'ai compris qu'il s'agissait des angines. C'est tout ce que j'ai saisi. « チュニジアではイスラム教国としては大変先進的な法律によって女性はすべての市民的な権利を保障されています。しかし理想と現実は大きくかけ離れています。この社会は数千年来男性によって考えられ作られてきました。それはただ男であるというだけで特権が与えられる社会とも言えるものです。女性が男性と並んで社会を変革していく地位につくまでにはまだまだ時間がかかり、変化はごくわずかしか起きていないように見えます。女性、特に農村の女性は日常の仕事に追われ、高尚な問題を考える暇さえありません。女性は家事や子供の世話で忙しいにもかかわらず、畑でも働かなければなりません。その上、一家の水の心配までしなければならないのです。水場は家から何キロも離れていることが普通で、毎日水を運ばなければなりません。女性には朝から晩まで、生まれてから死ぬまでしなければならない仕事がいっぱいあるのです。アリのように勤勉に働き、鯉のように無口であること、これが良き妻として要求される最大の条件です。これが現実の姿なのです。法律が制定されても物事はそれほど早くは変わらないのです。それでもやはり新しい体制は
女性を製造業に組み込み同化させるのに役立っています。工場によっては女性を締め出しているところもありますが、女性はかなり仕事に就くことができるようになりました。女性は家庭の外でも積極的な役割を果たしているのです。しかしこのことは女性が労働面で搾取されるという危険にもつながります。この縫製工場には農村の若い女性がたくさん働いています。ここでは輸出用の衣料が作られていますが、従順であまり物を要求しない農村の女性労働力に期待が寄せられていることも事実です。À la fin de ma dernière année scolaire, je voulais être jardinière d'enfants. Comme le jardin d'enfants dépendait de la mairie, j'ai demandé à mon père d'en parler au maire. Celui-ci lui a fait comprendre que le jardin d'enfants ne dépendait plus de lui. Il est rattaché au ministère de l'Éducation nationale. Il lui a toutefois fait part de la prochaine ouverture d'une usine de manufacture dans notre localité. Mon père voulait m'y inscrire, mais j'ai refusé. Malgré mon refus, mon père s'est adressé au responsable local pour m'inscrire. J'ai alors discuté avec mon institutrice pour lui expliquer ma situation et demander son avis. Elle a approuvé l'initiative de mon père compte tenu des difficultés de l'embauche dans mon village. Le lendemain, j'ai pris la direction de l'usine pour travailler. Nous n'étions au départ que 23 jeunes filles à nous inscrire dans ce centre. La formatrice et le directeur étaient bien entendu des étrangers. Je travaille depuis 7 ans. Je porte le voile depuis mon recrutement au sein de l'usine à cause de l'esprit conservateur de la localité de Qal'a. Je travaille depuis 5 ans à Kavira. Je n'ai rien appris, ni coupe ni couture. Notre travail consistait à ranger des articles importés de Hollande et manipuler beaucoup de déchets. « 8h30 de travail, cela me prend beaucoup de temps. Je cours matin et soir. » À mon avis, travailler à Kavira tant qu'on est célibataire, ça peut aller. Mais une fois marié, cela devient impossible. Je gagne actuellement 115 à 120 dinars. Je les donne à ma mère. Elle se charge de nous acheter le trousseau de mariage et de pourvoir à nos besoins. Je ne suis mariée que depuis 2 mois.
J'ai des dettes que je suis en train de rembourser. Que Dieu m'aide. Ma mère, aussi bien que mes tantes et toute la famille, ne caressent que l'idée de préparer un beau trousseau de mariage pour l'exposer fièrement le soir de mes noces. Personnellement, je ne partage pas cette idée. Au contraire, cet argent, je voudrais en profiter.近代的な女性を紹介しましょう。ネイラ、22歳、独身です。イスラム社会の伝統を受け継ぎながらも飲酒からは解放されていると自覚しています。ネイラは馬が好きで仲間と馬術センターを作りました。農家出身の彼女は若い農業経営者グループの会長としても活躍しており、地方の農業に新風をもたらしました。L'association s'est constituée en mai 82. Au départ, on était 64 jeunes. Le nombre d'adhérents a atteint actuellement 153. Cette association a pour rôle de contribuer à la prise de conscience des jeunes agriculteurs. Nous sommes en train de vulgariser les nouvelles techniques d'exploitation agricole afin de maintenir ces jeunes sur leurs terres et de lutter contre l'exode rural. Des stages à l'étranger sont également organisés. Des progrès sensibles ont été enregistrés. Ainsi, la production de tomates à l'hectare a atteint 75 tonnes.ネイラたちのグループは今この地域で新しい梨の栽培方法に取り組んでいます。梨の新しい栽培方法として枝を支柱に固定する方法を採用しました。この新しい方法によって1ヘクタールあたりの生産量が大幅に上がりました。عاوز شويه باش ياخذ الفرن من بعد الاخرى باش كي تربط في التل يبدا الفرن سمعتي قص الزيوده هذا この方法はイタリア人の農業改良普及員から学んだもので、今はネイラたちが若い農民たちを指導しています。この新しい栽培方法はネイラたちの努力によって地域全体に広がろうとしています。Et cette méthode est pratiquée actuellement à l'échelle de la région.
ネイラは学校を卒業するとすぐ小さい頃から憧れていた農業に従事することにしました。Mon père possédait 3 hectares plantés de 3000 pieds d'arbres. En l'espace de 4 ans, nous avons pu atteindre ネイラの plus 家 de は 30 000 3ヘクタールの果樹園がありますが、ネイラの努力により4年間で10倍の収穫量を上げるようになりました。ネイラは女性の作業員の方が好きだと言います。女性作業員の生産性は高い上、監督する必要もないからです。ネイラは自分が女性なので、働く女性の気持ちはよく理解できるという強い自信を持っています。女性は非生産的だということで、女性を低く評価する傾向がいまだにあります。しかし他に先駆けてチュニジアが試みた実験は、女性が社会的経済的活動に参加することが可能であるということだけでなく、必要でもあるということを証明しました。チュニジアでは農業番組や農村女性向けの放送に力が入れられています。農村の発展には女性の力がぜひとも必要だからです。テレビが農村女性に与える影響は大きく、メッセージは正しく優しく伝えられなければなりません。Éviter d'utiliser cette eau pour se laver, laver le linge ou pour nettoyer les légumes et les ustensiles. En effet, les こ microbes の et ス les ポット放 saletés 送は s'infiltrent 衛 sous 生 terre に et 関する polluent もので、 l'eau. トイレや Ainsi polluée 家畜小屋 serait は la cause de できる plusieurs だけ井戸 maladies から comme la 遠ざ fièvre け、 typhoïde et les 不衛 diarrhées. 生な水は使 Il わ est ないように recommandé というキャ d'installer ンペ les ーンで toilettes す。 et les écuries à environ 15 mètres du puits ou du bassin. Alors, évitons l'eau polluée. 最後に農村女性の願いを聞いてみましょう。Je souhaite être dans une belle maison et vivre heureuse. Je souhaite avoir une machine à coudre à la maison. Je souhaite que mes enfants réussissent, occupent un emploi stable et m'aident, car j'ai souffert pour les élever. Moi, je souhaite que mon fils devienne comme Bourguiba. On attend et on espère.